Naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ maˇ lawˬ laˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ lawˬ laˇ mehˍ. Caˉ leh le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Caˇ laˇ chi ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2567 hk'awꞈ, ha pa suhˉ teˇ nyi, teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh, ha pa suhˉ teˇ nyi, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ teˇ naˍ ve 133926 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve 139326 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi lehˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca tehˆ nyi la leh ca haꞈ shaˉ la taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Aˉ hk'aw chehˇ a leh naˆ tsuhˇ veu dawˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ shaˉ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ maˇ pawˇ taˍ heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 10 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ. 10 g'aˇ ve chi le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh suh ve จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ le, จังหวัดนครศรีธรรมราช hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ, จังหวัดชัยภูมิ hpawˇ teˇ g'aˇ, สุราษฎร์ธานี hpawˇ teˇ g'aˇ, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ maˇ chehˇ ve สายพันธุ์ A naˍ baꞈ teˇ law ceˇ, peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ สายพันธุ์ B hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh naˍ leh suh ve kaꞈ maˇ oˬ ve, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ A k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, naˍ leh suh ve leh สายพันธุ์ B kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a nyi hk'awꞈ leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve caˇ laˇ htaꞈ tehˆ nyi daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ htawˇ kaꞈ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui yehˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haˆ ca juˆ faiˍ mehˍ le. A shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o, le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ juˆ faˍ ve free g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39, a shaꞈ 50 hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o, teˇ hkuˇ g'a tawˆ ve yoˬ le. 450 baꞈ peuˬ ve law le ngaˬ kaꞈ juˆ faˍ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o, le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve htaꞈ pa taw, le a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ to maˇ chehˇ sha ve maˇ k'oˆ le a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ chi teˇ hpaˍ ca juˆ faiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo สปสช. awˬ hk'aw lo suhˍ moˍ htaꞈ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ teˇ hpaˍ free piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ moˍ chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve, nyiˇ moˍ teˇ moˍ yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ a shaꞈ 2 hk'awꞈ hawˇ ve, shehˆ moˍ teˇ moˍ yaˇ miˇ ma ehˉ hu a ve awˬ ha pa awˬ hk'oˆ ve, leh le คนพิการ teˇ hpaˍ le hk'e te leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ leh haꞈ shaˉ maˇ g'a ve HIV a naˍ maˇ k'oˆ le, เบาหวาน a naˍ hpehꞈ taˍ ve le hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ga maˇ g'a ve naˉ le ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve teˇ hpaˍ juˆ faˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ le free piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui nawˬ hui chehˇ taˍ ve สิทธิ์บัตรทอง yehˇ kuiˬ awˬ ti le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ le kaꞈ le สถานีอนามัย k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le ca na nyi leh le ca juˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ-aw, awˬ sehˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ lawn, na leh suh ve kaꞈ 10 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le Covid a naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ k'ai chehˇ-aw lawn ceˇ mehˍ. Suh ve chaw kaꞈ cawˬ leh naˬ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Le maˇ oˬ ve chaw mawˇ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Le Covid a naˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e ceh te naˬ ve ceˇ, maˇ naˬ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ